Olu lusasazo ngqo lweendaba kumagumbi ethu osasazo kuNdlunkulu we-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo siphambili. I'm angry. I'm so angry. I'm angry for every South African. I'm angry for the SIU. Igxekwe kabukhali ofisi yobongameli epalamente ngokugqwalisa umuntu omnye kuphela kwiinkampani ezininzi ekuphakanyiswa ukuba zifakwe kuluhlu lwezingavunyelwayo zinikezele ngenkonzo kurhulumente lisebe lezezimali. As a fisherwoman, I feel like, why come and destroy our oceans for something that doesn't benefit me? Amaqela amatshantliziyo ezendalo athi awaboni ukuba ugqabhuzo dubulo ngaphantsi konxweme Wild Coast eMpuma Koloni ngelokuhlola ioli nerhasi lungabanceda njani. Molweni makhaya, khongozelani uvimba esilungiselele wona ngokuhlwanje. Igxekwe kabukhali ofisi yobongameli epalamente ngokugqwalisa umuntu omnye kuphela kubantu abaninzi neenkampani ezingama-267 kuluhlu lweenkampani ekuphakanyiswa ukuba zingavunyelwa zinikezele ngenkonzo kurhulumente lisebe lezezimali. Le ofisi yobongameli ibichubela ikomiti yenkcitho karhulumente iSkopa ngophando olwenziwa libutho elikhethekileyo lophando i-SIU. Out of 467 is totally unacceptable. Ebevutha ngumsindo amanye amalungu epalamente ngesantya ahamba ngaso abasemagunyeni ukuthatha amanyathelo ngakwiinkampani okanye abantu abafunyenwe benza ubugwenxa. I'm angry. I'm so angry. I'm angry for every South African. I'm angry for the SIU. Doesn't make any logic that 1 out of 467 people, 460 companies and individuals have been blacklisted. People have died. They've given their lives fighting for corruption. And this is a joke. It's an absolute joke. And you guys should hang your heads in shame. Kodwa amanye amalungu epalamente athi urhulumente uhamba ngesantya sonwabo ukuthatha amanyathelo. I agree with the latter speaker about the fact that it's unacceptable. In fact, it's a matter that we've raised, and that is why we have urged National Treasury to expedite these regulations because they're quite important. Kubantu abayi-1,278 ababonwe yi-SIU kuba bolulekwe bangama-55 abalahle emsebenzini phambi koluleko. If evidence of criminality points to you, you'll be followed through. And we have now, for a while, the civil litigation process. If it identifies that you have played a role in the wrongdoing, we do cite you. Ngamashumi amagosa agxothiweyo ewonke. Ndingulula amatya weendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Imibutho ejongene nokhuseleko loluntu eKapa ikholelwa kuba uqoqosho oloyanyaniswa nobundlobongela luphembelela imikhwa yokubulala kwiCape Flats. Kwiziganeko zamvanje kudutyulwe kwabulawa abantu abane eGugulethu abali-14 eKraaifontein kwisithuba seveki. Amapolisa akholelwa ukuba le nyikitya yokudubula inonxulumano namaqela emigewu nonyanzeliso ntlawulo. Iziganeko zibikiwe kwiindawo ezinjengasemfuleni, eKhayelitsha, eHanover Park naseMitchells Plain. eBonteheuwel usana olunyanga nje ezintathu ludutyulwe ngethuba amadoda amabini adyulukude kuloo ndlu edubula loo mame bemfunqule. I-Community Police Forums kwezi ndawo zithi zisazama iqhinga. We know that SAPS has informed us they have now requested additional resources from national in terms of deployment, and that they do have Operation Lockdown in those areas. I-CPF kwakhona zithi icebo abeza nalo lagqithiselwa kumapolisa oko ukuze bancedise kwiinkonzo zopoliso bekwathi amacebo kufuneka aquke noluntu lwendawo. The fact that communities have been neglected by the state, and this criminal economy has, provided for them. So that is why even when an organization like PAGAT is raising its head, communities won't just, join the march against gangsterism and that, because those guys have their hands and their feet in the communities. Umbutho waziphawula ngokulwela ukuthutyeleziswa kweziyobisi ekuhlaleni iPAGAT uthi baza kusebenzisana noluntu.
And if we can put enough pressure on the system by mobilizing our people, we can only be hopeful that they're going to listen, that they're going to respond to the cries and the concerns of our communities. Iphakathi ithi amacandelo ohlukileyo ukuhlala kufuneka edlala indima nanjengoko elingelo dabi lopoliso nje kuphela. Thandiswa Mawu weendaba ze-SABC eKapa. Inxenye yabahlali kwezinye ilali ngakumda ophakathi kweli iZimbabwe neLimpopo ithi inethemba lokuba ukutyalwa kwezixhobo kwizikhululo zamapolisa kuza kukhawulelana nokwehlisa ulwaphulo-mthetho kwiingingqi zabo. Izikhululo zamapolisa ezintathu kufuphi nalo mda zithe zaqiniswa ngamagosa nezithuthi ukuthi xhaxha umgangatho wokuqala ulwaphulo-mthetho olufana nokuqoqodiswa kweemoto, urhwebo olungekho mthethweni nokubiwa kwemfuyo. Umfama we-okra uNemsine Khumbe waqeqwediselwa isithuthi ngamadoda amane axhobileyo agila umkhuba kwifama yakhe kwiinyanga ezine ezidlulileyo. UNekhumbe nomtshana wakhe banyamezela isithwakumbe sokuxhwilwa ze bashiywa bethe nkamalala ematyholweni. Lo gama isithuthi sakhe singazange sibuye, uNekhumbe uzityande igila ngokujijisana noxinizelelo lwengqondo nobukrakra bomphefumlo okwabangelwa sisisiganeko. We are thankful. I don't want to see what happened to me happening to another person. I hope police will do better because my car is gone for good. It was never found. This has hampered production at my farm. Kananjalo umfama wemfuyo uMulalo Nengwenani uthi uyaqhubeka nokuqhokreka ngokwezezimali ngenxa yamatutu ambela imfuyo. Nengwenani ufuya inkomo, ibhokhwe nehagu ze athengise empompozone zephondo laseLimpopo. I think all the resources will be useful, especially on we as farmers, because most of the time we come across the challenge of theft. Kambe ke izikhululo zamapolisa zaseMasisi, eThamuthumbu naseMusoti zithwejize ngezithuthi namagosa ongeziweyo. Isikhululo eMusoti sikhonza ilale ezilithoba eniyani ngaphandle kwaseMosina. Abakwantsasa nabatyaliweyo apha basoloko begagana nolwaphulo-mthetho lufana norhwebelwano olugwenxa lweziyobisi nokubiwa kwemfuyo. Iinkokheli zasekuhlaleni nezemibutho zibambe ngazo zozibini ngoxhaxhe kumgangatho olwa ubundlobongela. Our crime combating efforts as the police, we are capacitating our police station. This is in the form of resource allocation. This is in the form of vehicles that we give to stations that are struggling. Ukanti ke zizithuthi ezingaphaya kwekhulu elinamashumi-30 ezithe zongezelelwa kwizikhululo zamapolisa kweliphondo laseLimpopo. Amaqela amatshantliziyo ezendalo athi awaboni ukuba ugqabhuzo-dubulo ngaphantsi konxweme Wild Coast eMpuma Koloni ngelokuhlola ioli nerhasi lungabanceda njani. La matshantliziyo athi olu phando lungabeka ubomi emngciphekweni kwaye abamba uqhankqalazo eGqeberha ngelokuxhasa ityala kwinkundla yomgaqo-siseko weli phakathi kwenkampani uShell kunye nesebe lezembiwa namandla ngemvume yophando yolu gqabhuzo-dubulo kwi-Wild Coast. Badela ingqele nemvula ukuqinisekisa ukuba izikhalazo zabo ziyavakala. Aba bahlali bebequka imibutho ejongene nezomthetho bathi ubomi babo busebungciphekweni ukodlula oko bangathi baxhamle. Bakholelwa ke lokuba ulwamvila loku lungaviwa nazizukulwana ezizayo. These communities build their local economies from this beautiful oceans that we have. And then we're also passing that generation on from one generation to the next. So our youth are these ones that are taking on the baton from our elders to do the fishing. But not just the fishing, there's also our indigenous practices that is coming out of the ocean as well. Aba bahlali bathi izilwanyana zaselwandle sele zisebungciphekweni. Oku kudalwa lutshintsho lwemozulu. Bathi ukukhangelwa kweoil nerhasi phantsi kwamanzi kuzokwenza le meko ibembi ngakumbi. Yes, our hope is that the courts and the government stop oil and gas drilling because it affects us, it will affect our communities. What will we do? We don't need seismic surveys in our ocean. It's been announced nationally that we don't need any more fossil fuels being removed from our waters. And as a fisherwoman, I feel like, why come and destroy our oceans
for something that doesn't benefit me. Elityala phakathi kwamaqela ezokusingqongileyo, uShell kwakunye nesebe lezimbiwa namandla libekelwe iintsuku ezimbini kwinkundla yomgaqo-siseko. Kwiindaba ze-SABC, ndingu-Anda Nqonji, Gqeberha. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Abahlali base-Ellenridge eFreystata ekugqibeleni baza kubuyiselwa isidima sabo. Ubunzima bokuphila phantsi kweemeko ezimaxongo buza kushiywa emva xa befuduselwa kwindawo efanelekileyo. Kungaphezulu kweminyaka emihlanu apho amakhaya entsapho ezingama-70 athe akutyungelwa ngamanzi emva kokuwa kwedama lomgodi. Ukuwohloka kwedama lomgodi ebekunxunguphalisa kubahlali base-Ellenridge kuza kulungiswa. Urhulumente waseFreystata uqeshe umakhi ukuze kwakhiwe amakhaya ngama-70 asemgangathweni. Kudala kusenziwa izithembiso nanamhlanje xa sixelelwa ukuba inkulu baphathiswa iyeza asisenathemba kuba sele lilide elixesha. Ngoku siyagula ngenxa yalamanzi. Uthi la manzi ayasigulisa, nangoku ndiyagula ngenxa yawo. Isifuba sam sihlala sibuhlungu kwaye andide ndiphile. Ngoko ke sicela urhulumente asincede ukuze iintsapho zethu ziphile ngcono. Inkulu baphathiswa yaseFreystata, uMaqueen Litsoha Mathaye, uthi ezi ntsapho ziza kuba semakhayeni azo phambi kokuba kufike iKrismesi yalo nyaka. Uthi bonke abachaphazelekayo kulomba bayavumelana. Ours today said to hand over the contractor and said this is a contractor who's going to start now constructing houses on the land that was identified by the municipality. We went there last month, myself and Tatesaki. We looked at the space there. We found that indeed there are services, the infrastructure is there. Urhulumente ukwazise iinkonzo ezisisiseko kubahlali base-Odendaelsrus. Ubonelelo ngamanzi nogutyulo lwelindle ibe ingumba odla umzi kule ndawo. Ngabasetyhini asebekhulile abangaphezulu kwe-120 abadale amathuba engqesho azinzileyo ngephulo lokulima eWhite River eMpumalanga. La makhosikazi adla umhlala phantsi elali ezahlukeneyo asungule iphulo siyaziphilisa groundnut atyala avune igroundnut neembotyi. Umbutho wezolimi MTO Group unikela amakhosikazi umhlaba ozihektare ezingaphezulu kuma-50 ukutyala izityalo zawo. Siyaziphilisa igama leSiswati lithetha ukuba siyazondla. La maqobokazana asebenza ngokulima umhlaba iphula waliqala ngo-2021 equbisana nokhuseleko lokutya ukuxhasa iintsapho zawo noluntu. Sisahlangana sibongumake sabona ukuthi sicele indzawo tokulima lapha ka-MTO. Umakhulu Ivy Khozo neminyaka e-94 ngoyena umdala kwabamama usemandleni okungathi usemtsha. Fresh ngoba ngiyajima, ngiyalima. Ngiyelento yenda ukuthi ngibe fresh. Abamama benza nebhotolo yamantongomane peanut butter kuwe ulahlekayo. This peanut butter is going to assist to buy seeds, take our children to school and even universities. Inkampani yamahlanti MTO Group ibaphe umhlaba yabaxhasa abasetyhini nangezakhono. So sabona ukuthi as uMTO masingenelele sibone ukuthi singasiza kuphi. Because sithi abantu abasecamkwabo. Uhambo linika umfutho kulamanini asekhulile ngaxeshanye esenza ukutya okuginyisa ingwiqi. Abembeli baye badibana ngokunceda umfundi webanga le-10 uKamrhelo Mutaung nobeleqa ixesha edibanisa imali yokufumana utyando lwamehlo. uKamrhelo nophuma kwisikolo samabanga aphezulu iSt Mary's eMahikeng kuMntla-Ntshona ubona ngokucacileyo ngoku emva kokuba ebengaboni ngokupheleleyo isithuba sonyaka. Lo mfundi ubedinga ukongulwa kwamehlo amabini olutyando lufike kanye xa eza kuchophela iimviwo zokuqala zokuphela konyaka. Ethatha unyawo lokuqala ukubhekisa kwikamva eligqamileyo nalapho azimisela ukuphakamisa igama lekhaya uKamrhelo Mutaung uyabona ngokupheleleyo. I have the chance to see, I have the chance to do things that I couldn't do when I had my problems with my eyes. Hold on to hope, because that's everything that you need
to reach where I've reached, and ask for help if you can, because there are people out there who are willing to assist and help you. Ogqirha bamehlo uTebogo Malika nogqirha Mpucuko Nxumalo ngabo abathe baqhuba olutyando noluxabisa amawaka adlule kuma-70 nalufumene mahala kwiziko lotyando lamehlo iSafe Sight. He's seeing through one eye. As I said, he can see shades, movements. And beyond this, the eyes would have just switched off, and I don't think it's too far to go for him to lose complete eyesight in the right eye, in the other eye, the only remaining eye. Usapho lukaKamukhelo kuquka utishala wakhe luvakalisa uvuyo nochulumanco leliphulo. Emagama uto Mntwana ngasuzimisele ezincwadini zakho ubabonise ukuba abachitha ngaxesha ngokukunceda. I think this is going to have a positive and a big impact on his life and his studies. Fortunately, he enjoys studying, so this is going to work very well for him. We're expecting an improvement in his marks. Already he's been doing well. Lo mfundi uye wafumana noncedo kwihotele eHoughton kuquka inkampani yokwakha iFaranani kwindlela ebisiya kolutyando lamehlo. Ukanti uKamukhelo ufumene oluncedo ngenxa yosasazo lwejelo le-SABC. Kwezemidlalo liyaqina idaba encochoyini yeLog njengoko iMamelodi Sundowns ichophe kwindawo yokuqala kule season. Ukanti xa sisihla kulamazwe osasazo kuqala ungquzulwano lwamaqela achophe kwindawo yesibini neyesithathu iSekhukhune United neKaizer Chiefs ngokulandelelana. Sibe sihle isiqalo seChiefs kule season emva kweshumi leminyaka kwaye eliqela lizimisela ukugcina lo mfutho. Kumidlalo emihlanu ayidlalileyo amaqela iKaizer Chiefs neSekhukhune United ngokufanayo neMamelodi Sundowns awakabethwa kule season. Kunjalo nje amarekhodi eChiefs neSekhukhune United ayafana ohlulwa njengamanqaku lindlekela utakise inhlansi ungquzulwano lwangokuhlwa nje njengoko lamaqela ejijisana ngencocho yeLog. There's a difficult encounter this one because they've got so many threats that you really need to deal with them. We've got individual threats, we've got set piece threats that are coming. You also have individual skills that you really need to deal with them. But looking at how we've prepared perfectly for them. Amakhosi adlalela ebuhlantini bawo kwaye azimisele kugcina irekhodi longabethelwa ekhaya. Kumidlalo emine kokwawo aphumelele emithathu adlala ntanganye komnye. It's very important. I think this season that's the other objective, to try and get as much points as we can at home, because we feel like this is our home. This is where people, when they come, they must not get it easy. Abafana bokuthola noxolo sele becholachole amanqaku alishumi elinesithathu bavalela emnatheni amanqaku amahlanu kanti abakangenelwa bathe ngcu kwisithathu kwiLog besilela ngenqaku kwiMamelodi Sundowns eseyidlale emithandathu. Umdlalo weChiefs neSekhukhune uqalisa ukugxidika kulomoya kwibala iFNB. Intandane yembaleki yoMzantsi Afrika yomgama we400 meters uZakithi Nene udlulele kwifinal ye-World Athletics Championships eTokyo eJapan. Unene uwele emgceni kwi-seconds ezi-44.2 kwi-semifinal yokuqala kwezintathu. Emehlo emhlaba wonke bewakuZakithi Nene wakuleli kumjaho we-semifinal ye-400 meters eTokyo kulaseJapan. Kepha-ke lo mjaho awukaqali kahle njengoba kube netiwombele timbili lapho umiswe khona. Kepha emva kwaloko usuke wahlala lo wakanene lotalwa eMnambithi KwaZulu-Natal. Ubese uyanqoba ke njengoba phumelele lo mjaho wakhe agijime isikhathi lesingu-44.20 seconds. 44.20 for Nene, and he was coasting with 110 to go. Umjaho wemancamo utawube ungalesine nthambama. And Holder Kumjaho wemancamo ku-110 meters hurdles umsubathi waseMelika Cordell Tinch nguyeke lothethe sicoco njengobe eyise basubathi lababili baseJamaica Orlando Bennett na Tyler Mason. Bese kuthi mphetha wemhlaba lobambelele irekhodi lemhlaba kumjaho we-1500 meters Faith Kipyegon waseKenya yena bekulinzeleke lokuhle kodwa ke kuye
Akukamangalisi-ke kumbona ashaya insambo kuqala njengoba yatithathele imendlela yeligolide kwathiza kwabo Dorcas Ewoyi waseKenya naye waba senzaweni yesibili, inzawo yesithathu kwaba na Jessica Hall wase-Australia. Mina-ke ngingumduduzi Ndlovu ledidi indzaba SABC eJozi. Kamnandi mawethu. Mawahlangana maFiliphu Milanga basembovumani ndingonkanyezi nindikhabulise ekuqikelelo lwemozulu yangokuhlwa nje xa sijonga imvula nomoya ngokuhlwa kuyaphawuleka mbukeli into yokubana noko lithe rholele ngamafu phaa kwiindawo ezika-Upington koMahikeng kanti ke mbukeli zimvukile ezingephi ezingathi sizilindele kaloku phaa kwiindawo ezikontshona koloni ziqhinele ziqonde ngqo phaa koogqeberha likhulule ke mbukeli lithi rhwelele ngamafu kanti ke mbukeli xa sivuka ngomso sawufumana kaloku izibhaxu zenkungu kwiindawo ezikomntla koloni naphaa kaloku kontshona koloni kananjalo ke mbukeli nakwiindawo eziphako Thekwini nemvula nje ezingephi kwindawo ezikumantla kaloku phaa kwamazweni siqhubeke ke mbukeli zixanana zile phaa koPolokwane kanti ke uSouth African Weather Service khube isilumkiso ngokuhlwa uba kaloku singalinda umoya obhudla ngamandla nokuyilatyuza kwamaza kaloku mbukeli kwindawo ezigudla unxweme phaa kontshona koloni kananjalo naphaa koogqeberha aqhubekela amaza ke mbukeli exabanile phaa koThekwini kanti nomoya obhudlayo singathi siwufumane kaloku phaa kwaNdonga ziyaduma nomoya obhudlayo kaloku mbukeli phaa kwindawo ezikomntla koloni xa sawujonga ke ngomso kuyaphawuleka mbukeli into yokubana yaqhubeka lamaza exananazile ke mbukeli uqhinela beqonda ngqo kaloku mbukeli phaa kwindawo ezikoThekwini kananjalo ke nomlilo wamadlelo singathi siwulindele kwindawo eziphaa ezantsi koPolokwane amaqondo ke okutshisa aphantsi ngokuhla mbukeli xa sijonga phaa kuMusina nguye u-16 degrees babani ngamanqaku naye iPhalaborwa xa sawungena ke phaa koPietermaritzburg nguye u-11 degrees ngene kodutywa kolusikisiki Mvimvane eNgcobo eKhobomqa kuCentane entsheleni emacwerheni kuColo emjika naphaa koGatyane libomvini emjelweni kwintabankulu khona mbukeli ithande ukubanda ngo-7 degrees eMonti ibe ngu-10 degrees eBhizana kwakhanyayo eQonce eMbhashe mbukeli khona nakhona liyabanda lithanda ukufudumala ke mbukeli kwindawo ezininzi ibe li-12 phaa koThekwini kanti ke phaa koBloemfontein kwiintaba ezixananazileyo ibe nguye u-22 degrees ndisatsho ndithi mazixhume ingqawe emaxhekweni. Chosi.